Halo guys, kembali lagi di film Aoi Virus aja. Nah, di sini gua akan nonton Godzilla 1998 atau disebut Zilla. Langsung aja nonton guys. Nah, di sini gua berawal kegiatan dua artis dari film membawa kapal. Ini bahan mobilnya dibawa yang dibangui dengan aksesoris dan kakak sebelah kaki. Nah, ini bikin ini udah sampai lama belum ya, maksudnya sudah orang yang ada di Alibaba itu. Aduh, di oh ya, ini kurang TV coy. Bisa juga coy. Ini mbak rekaman dari hujan pertama tuh Godzilla yang harus itu yang jauh. Kita melihat orang, ini orangnya siapa ya? Oke, coba aja. Oke, ditonton langsung. Oke, di situ pertama itu ikat ya teman-teman. Coba dimaikat coy. Jadi coy, sepertinya dia kesukaannya gue. Oke, dia dijual ini sebenarnya baru satu aja nggak coy. Oh, matanya tergantung coy. Padahal dia bisa ngefek. Ini lihat mata dong coy.
lampu apa coy? Lampu apaan? Gue bingung coy. Oke, dia pakai pasti orangnya ingin lawan. Oke, dia ngerti coy, soalnya dia mau lari coy. Mati amat, nengok dulu dia. Parah sumpah. Kenapa tuh jalannya coy? Kok bingung nih kenapa coy? Itulah scene yang paling gue bingung tuh ini coy. Nah ini tiba-tiba dia bangun coy. Dari mana coy dia? Tadi tuh nampung, sekarang bangkit. Dari mana dia datang coy? Ada 4 orang coy. Itu jalan pak. Wah suaranya kenceng amat. Oke, kurang sempit coy. Oh ya hampir cocok coy. Ini sebenarnya dilakukan juga tuh. Mantap guys. Apa suaranya coy? Iya. Oke, bukannya dia buka. Mantap di YouTube. Kenapa tuh? Oh dia ngeliat jalan juga coy. Digigit mau jalan juga coy. Oke, dia naik jembatan coy. Nah ini yang gue bilang tadi coy. Sini sebenarnya paling enak bagi gue coy. Oke, di sini jadi bikin agak gue teman-teman.
berjalan coy. Tiba-tiba nggak ya jalan begitu. Oh dia ngangkut gitu. Ngangkut gitu. Ngangkut. Ngangkut. Mantap. Nah, oke di sini ada pesawat tempur coy. Sumpah, nah kan kita ada roket teman-teman. Dan kita kena. Dia ada, oh iya, dia dua. Jadi 6 roket nih. Udah lah coy, kita gila tuh lemah ya coy. Ditembak kan mantap. Mantap itu ya coy. Oke, gilanya terbanting di jembatan dia coy. Sepertinya di sini endingnya coy. Endingnya sih kurang bahagia coy. Bang, sakit perut gua coy. Oke, itu matanya coy. Pastinya dia sedih coy. Akhirnya tamat juga coy. Kayaknya sampai sini gua sakit perutnya coy. Oke, tata. Wah, sakit perut gua.